If you dey look me korokoro plus you dey hear me whine whine, na im be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia TV for Star Times channel 195, and you dey on top of As E Dey Hot, the ogbonge politic discussion gengen show wey dey bring topic wey dey comot smoke and we dey chook mouth on top because e concern you, e concern me, e concern all of us wey be Nigerians. This na the first Monday for on top of As E Dey Hot for the year 2015, January 5. And wetin we carry come na topic wey be say e get to do with the new year. For the new year message wey be say the All Progressive Congress, APC, the major political opposition party for this country, carry come out by their national secretary, Alhaji Lai Mohammed. Dem talk say dem go comot, line up for the back of Oga Presido to support say we get election for inside this country for this year without katakata and wuruwuru. Many people don look am say yes, na true, e good as dem talk am. But other people come talk say, no be by talk o. Say make dem match this their talk with action, because some kind things wey we dey see, e be like say na lip service, lip service na im dem dey play. Ezugo Chukwudi dey inside studio this morning, and I dey with my brother wey sabi well well as e take concern this matter. Good morning, Nigerians. I welcome una for today's edition of As E Dey Hot. My name never change. My name still remain Nkubi. And the spirit of unity. E be like say this same topic wey you don drop down today, na another topic wey be say we go expect our viewers to call in to also chook mouth, because e na still topic wey dey call for that oneness, that unity thing wey we dey always preach about, so that at least collectively we go fit say yes, we don bring that change, that change wey everybody need. So, Nkubi, you don hear wetin we get to talk for this matter first. How you take reason this matter? For me, I believe say everybody want free and fair election. You want free and fair election. No, you no fit talk. Me, I want You go talk for yourself, not to say everybody. Every Nigerian want free and fair election. You must talk for yourself, not be for everybody. In the spirit of this, in the spirit of we wanting free and fair election, at least in the spirit of unity, in the spirit of change, in the spirit of having a government that will represent the people, na a very good idea. Say Mr. Presido come out, come talk this kind of thing. And na also a very good idea. Say person wey I respect, that is the national publicity secretary of the APC, come out, come back and say, look, Mr. Presido, for this talk wey you talk, this talk makes sense. You try well, well, well. So, but the thing come be say, look, it is one thing to talk, Chukwudi. It is one thing to talk, say yes, we go get free and fair. It is another thing to carry out the action. Because if in the end, Mr. Presido no come align, no follow the talk wey he talk, you know say issues go dey. That time you go see people dey protest, they go tell say they violate laws. You understand? So make Mr. President just hold on to the talk wey he talk, make him make sure say election wetin, e go free and fair. Yes, our people wey dey for house, una sef fit join us for this discussion. We dey on top of Facebook. Rush go the Wazobia fan page for Facebook. E dey your television now. Like am, and anywhere where you see our thread, chook your mouth on top. We also dey on top of Twitter at TV As E Dey Hot. And you fit send us email to our website, asedehot@wazobiatv.tv. And finally, because we too like una, we knack una with three telephone lines. If you never save am, save am now, so that when we throw our phone lines open, you go call us to chook mouth for inside this matter as e dey hot. Nkubi, you see, make I tell you, that way you first come and talk say everybody for Nigeria want free and fair elections. You know, you see, I tell you say, stop it there, hold it there, because that is what I call argumentum ad misericordiam. You know why I call am argumentum ad misericordiam? Because you dey appeal to pity. For you to come and talk say every Nigerian want free and fair election, it is what? Fa, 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 foul. Make we analyze am. Wait, wait. No, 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 no. Wetin you mean by fa, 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 fa? No tell me say, no tell me make I wait. Nigerians say they no want free and fair election. Na wetin you dey try talk? Nigerians, make I dey listen to Chukwudi. Chukwudi dey try tell am say na no want free and fair election. Nigerians, I dey always dey talk am every time when this show start. Say make we dey do our research. No dey argue from the point of wetin. No dey argue from the point of wetin. To avoid argumentum ad ignorantiam. Enough of that. Enough of that talk. Arguing from the point of ignorance. Chukwudi, I came out this morning with that spirit of unity. So say make we make sure say this program, this topic, we go address am. But be like say you wan bring fire. No, make I ask you. You wan bring argument. No, make I ask you. You wan bring fight. No, make I ask you. This fight, we go fight am. Make I ask you. We go fight this fight. You see, Nigerians, my answer clean. You understand? Your answer always clean. My answer always clean. With the clean hand. Now, for you to come here, dey talk say you wan fight over this issue. Na you dey bring fight. E don show say na fight una dey always dey fight. E dey show say na Nigerians no wan make peace reign. Today na Monday. Today na Monday. Yesterday na Sunday. I go quote Bible. Even the Bible talk am say, "By their fruits you shall know them." By their fruit, Nigerians, you shall know them. By their fruit, by their fruit, Nigerians, you shall know them. Look at them. Even the Bible sef talk am again. I go quote Bible. No dey quote Bible. You have quote. Look, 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 look. Young man, blessed you don quote enough. Are the wetin? You don quote enough. Are the peacemakers. Yes, that, and we are symbols of the peacemakers. You know, and I am a symbol of a peacemaker. Na lie. Nigerians, I want to be symbol of peacemaker. Na lie. But then, na lie. Oga Presido na the first person wey come out for this country going into the general elections for 2011. I go break am down for you. No, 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 no. I go give you history. Oga Presido come and talk say, "I am a man of integrity. I am a man of peace. I want to guarantee." I go speak am for English because e dey pain me. "I want to guarantee one man, one vote." And going into the 2011 elections, all of us see am. Everybody come and talk say, "We want good luck to follow this country. We want good luck to come inside this country," and everybody come and vote. But wetin happen after the 2011 election? Youth corpers die because of people wey talk say dem dey do we no go gree sake of say their person no win election. Wetin you go talk about that one? And who fit dey behind such? You say wetin? You say wetin? Na the people wey wan win election by force. Which kind people wan? People wey wan win election by force. Somehow, somehow, things went wrong. Somehow, somehow. I understand. See, I understand the plight of Nigerians. Nigerians, can you hear him? Nobody wants somehow, gbege. Somehow. Chukwudi, hold on. Youth corpers die. Nobody wants gbege. Nobody. Nigerian children die. You say somehow, somehow. I pity for these people. Innocent people, you dey pity for them. And you dey say somehow, somehow. How dare you say somehow, somehow? Something must have gone way, way off the wire. No, how dare you say somehow, somehow? Something must have gone way, way off the wire. How dare you use the word somehow, somehow? No dey put am for my mouth. I go vex for you. See, look, I still dey talk, I say people wey want credible election want credible election. That is why somebody like Lai Mohammed, a man I respect so much, wey dey speak for the people, a man of a credible credit. Wetin go happen for 2011? Hold on. Wetin happen for 2011? Chukwudi, make we address the matter on ground. Nigerians, we must learn our history o. Make we address the matter on ground. Make dem no do us vam. A man of credibility. Make dem no do us vam. Look, chook eye into the matter wey Mr. President talk. Look, yes, Mr. President, you talk. You don talk. This your talk make sense. What is wrong in somebody coming out to address, say, support the idea of Mr. Presido? Why you come face me? Thank you. On what ground? You dey support Mr. Presido, but your antecedent don show say you be wahala person. Chukwudi, what antecedent? Nigerians, I go give una second example. Nigerians, let me now ask you. I don talk the first one o. Hold on. 2011. Antecedent. I go talk the second one. Antecedent means when somebody like Lai Mohammed dey come and come insist on the right thing, make government dey follow the right policy, make government dey look into the needs of the people. Meanwhile, for 2011, many Nigerians die because of say dem lose election. For you to come and come talk na issue again. Okay, okay, okay. Oya, wait now, wait now, wait. Allow me talk. See wetin dey talk. Oga Presido come and talk say one man, one vote. We see am for 2011. Now, Oga Presido give us person wey dey credible. Everybody agree say this man dey credible. Professor Atahiru Jega. This man sabi book. To sabi book no be by say you get big head o. Thank you very much. Now, and I hope say no be me dey indirectly refer to. About big head, big head. Because you don be mention big head here one time. You don mention big head. See, Nigerians, if I wan see big head, make I see am now. Chukwudi is directly telling me say I get big head. Nigerians, una dey hear am? Nigerians. Indirectly o, you're telling me say I get big head. Continue. Nigeria. Continue. Okay, no vex. I no dey wear that cap. Make Nigerians dey see am. Continue. Nigerians, my hands are clean o. Why your conscience dey always dey Conscience wetin? Chukwudi, I don't know why they always dey use this big head, big head. If you wan talk say person get brain, if I talk say person get brain, why you talk say no be when you get big head? You dey indirectly tell me say because of say I get big head, and for that reason say I no talk about head for here. Okay, no vex. Oya, sorry. Oya, sorry. Chukwudi, how many times I call you? Oh, sorry, no vex. Nigerians, I go continue this talk. Okay, make I keep the big head aside. Now, Oga Presido give us Professor Atahiru Jega, man wey sabi book, say make he conduct elections. We don see four elections for four different states, for four different parts of this country. Make we no dey dance over this election thing. How we no go dance over am? Yes, fine. See, the 2011 election wey they talk about was slightly better off. Slightly. Slightly better off than 2007 election. Okay. Over years. Okay. What the recent election? Edo State election. The only free and fair election. The only free and fair elections wey we get so far after 2011 na the Edo State election and the Osun State election. Because una win the election. Ekiti State election was never free and fair. Because una win the election. Anambra State election was never free and fair. No be even the election I wan talk about. Na wetin happen going into the election. Oga Presido come and promise Nigerians say, "I assure you, one man, one vote in the elections." For 2012, Oga Presido carry security people, make dem go Edo State. Una come and begin dey shout say, "Hey, hey, hey, security people too much, security people too much." Who and who? Excuse me. What are you saying? Excuse me. What are you saying? Excuse me. The same security wey una carry come Ekiti State, come dey threaten, comot the speaker. But how many policemen? Over wetin? More than 200. The same security people wey una carry come National Assembly, stopping the Mr. Speaker from entering house to go address matter wey concern national unity. You see, this way, na so no dey bring security here. This way they do now. You go put you for trouble. I go speak Latin now. You go put you for trouble. Because of this way you talk now, I go speak Latin. Okay. This way they do now, na wetin I call petitio principii. Na for your own pocket. Petitio principii. For your own pocket. You know why I call am petitio principii? Principii, whatever we call am. Because this your argument is begging the question. What question? I dey talk of security and election. You dey talk of security and politics wey be say una people dey play, wan cause trouble. Una dey play am. Na face una sabi. Wetin happen for Anambra? Security dey there. APGA win the election. And in the end, we know wetin happen for Ekiti? Security dey there. Wetin be the outcome of the election? Okay. No be the same Anambra people. Hey, say, come and come dey shout, hey, hey, Nigerians, make una dey hear. Our name no dey voters card. Our picture no dey. Our logo, our party logo no dey. But at the end of, thank you very much. Nigerians, I dey always dey talk am. E get some people for inside this country. See, people wey dey work with INEC, all of them, their hands no dey clean o. Oh, all of them, their hands no dey clean. Thank God say you mention so. Everybody, somebody, that is why INEC need to address the matter. See, why are they employed? No be that you no go need to check person, check am well before you go employ am. I go go spiritual now. Our Nigerian people wey dey for house, e just be like say this new year. Before you go any spiritual, make we enter, make we first go enter market, go first do wetin, go drink water, because be like say you don just say you need to clear your throat. Na you need water. You need to clear your throat. Nigerians, we dey come. Na, I go go spiritual on top of this show. I go go spiritual. Spiritual who? I go lay hands on you. Lay hands on you. I go lay hands on you. I go lay am on you. Welcome back to the ogbonge program As E Dey Hot on top of the Chairman Television Station, Wazobia TV for Star Times Channel 195. As E Dey Hot na topical, I go speak English because e dey touch me. Topical discussion genge politics show wey we dey carry come give una every weekday, that is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, from 10 o'clock go reach 11 on top of Star Times Channel 195. Wetin we dey carry discuss today, the first Monday on top of As E Dey Hot for the year 2015, na as the National Publicity Secretary of the All Progressive Congress, the major opposition political party for Nigeria, Alhaji Lai Mohammed, come out talk say APC dey line up for the back of Oga Presido, sake of say dem wan make 2015 elections wey go happen for inside this our country no get katakata or wuruwuru. We dey look whether this thing wey dem talk, whether dem mean am or na eye service dem dey do. Ezugu Chukwudi Anunkubi dey chook mouth for inside this matter. You know say before we go break, you just rush go the break because I thought say I wan go spiritual. No, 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 I discover say You think say we no go come back, abi? You think say we no go come back? See am, e dey obvious say I go lay hands on top of you. I go lay hands on top of you. For this show, I go lay hands on top of you. Talk wetin you wan talk. Which hand you wan lay on me? Now, Nigerians, make una dey hear. Make una dey hear me. Now, even the Bible talk am say, "Practice what you preach." Enough of this your Bible quotation. Wait, why I no go dey quote Bible? Na Nigerians dey talk to. Enough of this your Bible quotation. Oh. Talk wetin you wan talk. Nigerians, Nkubi dey try talk say all of una don join Illuminati. Hey. Say make I no dey quote. No be wetin you talk. Say make I no dey quote Bible. Meaning say dem be Illuminati people. Na wetin you dey try talk. On top of, you talk am. My own mouth. Indirectly. Chukwudi, false accusation. One way or the other. You see as I take operate? I must still lay hands. False accusation. I go go spiritual on top of you for this show. Okay, I dey hear you. Now, make we check wetin some people, some national figures, wey dey una party talk. Okay. When we dey go into different elections. Forget wetin dem talk. Excuse me. Forget. No dey try remind Nigerians say see wetin dem talk. These are people wey want the interest of Nigeria. May I even ask you one question? Make I give you one analogy. Make I ask you one question. If your pikin carry homework come house, you understand? Your pikin carry homework come house. You come teach am finish. He come carry am go school. The teacher come mark am, he come score 0 over 10. I no go ever mistake from once. My own pikin no go ever make mistake say I teach am or do the homework for am. You no dey ever gree. Na example I dey give now. I go give am guidelines say, okay, see as you go do am. Give am one or two examples so that you go fit take am do that one wey you wan do. Na example I dey give. So no dey ever mention my pikin here. Okay, make we talk say the pikin fail am. E no go fail am. My pikin no go ever fail assignment. If the pikin no fail am, how the example wey I wan give now wan work? Chukwudi, no dey give me that one. Talk wetin you wan talk. No dey give me that one or two examples. Now, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, the national leader of your party, he talk am, everybody hear am. E dey newspaper, e dey television. Say anybody wey wan come do wuruwuru inside election for Osun State, say dem go roast am. Roast, wetin mean by roast? No, define wetin you mean by roast. Thank you. Na corn, na yam, abi na plantain? Nigerians, for your information, Nigerians, we don dey bear rigging for so long, since 1999 reach now. Rigging, rigging na surname. When Rauf Aregbesola come win the election, when Rauf Aregbesola come win the election, make I even ask you this question? Why person no go out of say dem want the interest of Nigerians come out come talk say, look, Nigerians, make una fight for una right. How you to fight for right? Doing man. Fight for your right. If e be say e no mean wetin e talk. E no mean. E no mean now. So he say dem go roast. Na plantain, na corn, abi na yam? E no mean say when you say dem go roast. You no go ever fit talk that kind thing. You no mean am. Nigerians, for your information, make I ask you a question. Wetin you find wrong? Wetin be that thing wey dey so wrong in wetin Oga Lai Mohammed don talk? Thank you very much. Because Oga Lai No, thank you for asking me this question. Oga Lai Mohammed come out. You don ask me question. Make I answer the question. He go talk say, look, government, una never try. Una go kick against am. Una go pour am water. Una go pour am all different kind of spit. He come out, talk say corruption dey too much. Una sef, una still go kick against am. Una talk say him talk no gel at all. Now, Oga Lai Mohammed don see one talk wey make sense. Wey be say yes, na talk wey go benefit Nigerians at large. Come say, look, yes, Oga President, I give you mark, I give you here for this one. You know the problem. Una still find issue with am. Thank you. Una still get gbege with am. Allow me to answer the question. You know why? Una no like better thing. Because una no want better thing. Oga Lai Mohammed dey always dey come with wetin I go call argumentum ad hominem. For your own pocket. Anytime wey you use here, for your own pocket. For your own pocket. You don dey take this thing. No dey confuse Nigeria. You don dey take this thing personal. Why no go take am personal? Why you go take am personal? In the first place, you tell me say my head big. My head big. I no talk say your head big. Tell me say my head big. Example wey dey give, who you dey refer to? Say if the fact say you get big head, no mean say you get book. What they try tell me say na outside, even with my big head, say book no dey inside. Chukwudi, mind yourself. Okay, may I ask you one question? Mind yourself. Your head big, abi e no big? Na you go talk because na you dey see am. Na me dey see your head. Na me dey see your head. Natural, I know say I get big head, no doubt. I'm not denying that. And you dey try remind me, remind me say I get big head for what? Why are you reminding me of that? You go put yourself for trouble. You go put yourself for trouble for this show. Because we dey talk something, you dey carry your head enter this matter. Na your head we dey discuss for here today. We get Obiora. Obiora is calling us from Yola. Good morning, Obiora. E be like say we don lose that call. Na you pursue am now. Na you pursue am. Who pursue am? Oga, you dey hala head. Okay, thank you very much. Now, Ekiti State election. After the Ekiti State election, Governor Kayode Fayemi, na gentleman. He no dey like problem. He come and talk say, "Ekiti people, my brothers and sisters have spoken. They have voted my brother as the governor." He even say, excuse me, excuse me, make I finish my Security man say, "Who are you? Who are you?" I am the governor. Yes, who are you, Mr. Governor? Who are you? And when the people come out, when the people of Ekiti State come out, come vote Governor Ayodele Fayose, he come come and come accept. He accept say he win. After he accept say he win, why e be say the same party, the APC force the man? Hold on, we got Idris. Idris is calling us from that Zaria. Good morning, Mr. Idris. Good morning, Chukwudi and Ikubi. How una dey? We dey fine. How is work? Fine o. Happy New Year once again. Happy New Year once again. Yes. Wetin I bin wan talk today, ba, you see, it is very, very good what Lai Mohammed said. Thank you. Thank you, Oga Idris. Allow the man talk now. It is always important when, you know, if the president said something, and okay, the opposition said, "Okay, this is very good." The president should make sure he has, what he promised, he has fulfilled it. Thank you very much. That is what is bringing problem. Thank you for saying that. Thank you. Thank you for saying that. Because if you promise me something, and later on you come and do otherwise, what do you expect someone to do? Thank you very much. Okay, be angry. Yes. You know? So that's what everybody is calling for. And the issue of free and fair election, you always know there's not any free and fair election. It doesn't happen. But since he has promised, let's see. Let's see, make sure they have done free and fair election for everybody. That's what everybody wants. That's why there's not going to be any problem. Thank you very much. Thank you, Oga Idris. Thank you very much, Oga Idris, for that important point. You see, make I come emphasize wetin Oga Idris talk. It is one thing to talk. Yes. It is another thing to carry out the action. Thank you. You talk, come and call us, say we want free and fair election. We make sure say we get free and fair election. Maybe behind the curtain, you no give us free and fair election. Thank you very much. Why people no go react? Oga Presido don come and promise us say he go give us free and fair election for this country. We don see am for Edo State where opposition win. We don see am for Anambra where opposition win. We don see am for Ekiti where PDP win. We don see am for Osun where opposition win. Some of these states wey dey mention, stand on their own ground. Thank you very much. Nigerians, una see am. Nigerians, una see am. We no want cheating. Why e be say una talk say una dey support Oga Presido, say Oga Presido dey do free and fair election, but yet una go still go for back dey talk say if una no win election, una go form una own government. Una no dey talk am? Chukwudi. Governor Rotimi Amaechi of Rivers State, he talk am. On the ground say if the election no dey free and fair, you no go blame Nigerians for coming out to stand for their right. He go come go form him own government. Say, see, Nigerians, make sure say una stand for una right. Why? If government no gree. Why dem no form? We get Chuks. Chuks dey call us from Surulere. Other people no form parallel government for Edo. Good morning, Oga Chuks. Meanwhile, dem wan form for Nigeria. Oga Chuks, good morning, sir. No vex. Oga Chuks, no vex. Hello, Oga Chuks. You don pursue am again. Na you pursue am. Na you pursue am. Na you pursue am. You dey come here dey tell me say una dey support Oga Presido. Una dey support Oga Presido for election. Yet una go go back dey tell say una go form una own government. On what ground? Una dey talk say blood and the baboon. Una go cause problem. E dey newspaper now. You go need to provide, e dey newspaper. Provide all these things. E dey newspaper. Provide all these things. E dey newspaper. In the first place, look, 2011 election don teach Nigeria lesson. Una no dey practice wetin una dey preach. Everywhere you demand for free election, you must practice what you preach. Nobody want gbege. That is why somebody like the NUG chairman, national chairman, that is the Malam Muhammad, that's the national Nigerian Union of Journalists chairman, come and talk say, look, the thing wey we don dey see over free and fair election in the past, say no, e no dey gel at all. Say Nigerians, abeg, government, give us free and fair election. Why you dey talk about free and fair election when government don show us for four different states? Make we take this call from Obinna. Obinna dey call us from Lagos. Oga Obinna, good morning, sir. Good morning, Oga Obinna. Oga Obinna, abeg, reduce the volume of your television, make we fit hear you well. Hey, Chukwudi, what's up? Good morning. How you dey now? Fine o, we dey fine. Oga Obinna. Chukwudi, what's up now? We dey hear you, Oga Obinna. You go chook mouth for inside this matter. As in, no, no be say I just wan tell you now, say me na just dey pray, make we get free election. Thank you. Thank you, Obinna. Oga Obinna, thank you. Oga Obinna don talk point wey make plenty sense. Strong prayer point. As in name be Obinna. As him name be Obinna, I know say the point wey he dey talk na to talk say our oga presido don ensure free and fair election for inside this country. The point wey dey try talk say, look, we want free and fair election. Make we dey pray for free and fair election. Because Oga Presido don show us for different states. We never see am over pass. Oga Obinna, abeg, make una continue to dey watch As E Dey Hot, and make una dey call us to tell us all this truth wey concern everybody for inside this we country. See, as I was saying, see, Oga Malam Mohammed wey be NUG chairman come and talk say, look, we want free and fair election. Government, make una make sure say this election dey free and fair. Say the gbege wey happen for the last election, say we no want am again. And wetin cause this gbege? Because of say wetin? Because of say no free and fair election. The election wasn't free, and people were fighting for their right. So Chukwudi, fighting for their right, dem come kill youth corps members. See, Chukwudi, fighting for their right because one person no win election. See, look, you cannot justify taking the law into your hands. That's what you are doing. I'm not justifying anything. You carry the law enter your own hands, come kill people It is wrong. because of say you no win election. No doubt, it is very wrong. And una come come out dey tell us say But when something go out of hand, which of course is the right of the government to come kill people, to come dey kill people. The right of the government to make sure say Make we take this call. Ahmed dey call us from Abuja. I go lay hands on you for Lay hands on top of you too. Oga Ahmed, good morning, sir. Hello. Yes, Oga Ahmed, we dey hear you. Chukwudi and Nkubi, this is Mr. Alex. Okay, Mr. Ahmed, good morning, sir. Alex calling from Abuja. Okay, sorry, Alex. Not Ahmed. Okay, Alex. Good morning, Mr. Alex. Wetin the National Publicity Secretary of APC talk so sweet my belle well well. Thank you. Their position, they wan queue behind the president for a free and fair election. Oh. But the problem, Hold on. The thing wey we dey ask na say, Let am talk. Na eye service, abi dem mean am? No be eye service. Because these people don show us. We allow this man talk. Passion from the threat say dem wan form a parallel government. Thank you very much. You see, again, one election does not mark the end of a country. Thank you very much. This is a departure again. We want to form a parallel government. They should always remember what happened to Abiola when he went to a suburb of Lagos to form a parallel government. Thank you. He could not stand the power of the federal government. Thank you. Any person when he win election, it is like person when the whole Nigeria don anoint. Thank you. And e be like person wey hold yam with knife. You can cut it to anything. Thank you very much. If you contest election now and lost, why don't you put things aright to win the next one? Why will you form a parallel government? Hold on. Let him finish. Issue of forming a parallel government should not be there at all. Thank you very much. Okay. Na dem talk am o. Na dem talk am. Wait now. Oga Alex, thank you for your call. You don make a very strong point. Make we take this message from Facebook. Hold on. This one na from Mohammed Sadiq Wada. I must take this one. Mohammed talk say, chai, that one na eye service o. Make Oga Presido no gree with that one because nobody go enter river go comot dry. That one, see, make I go back to wetin Oga Alex talk about Abiola era. Abiola won this election. All Nigerians know that. Okay, Just like Goodluck Jonathan won the election in 2011. Every Nigerian Yes, dem come dey kill youth corpers. And in the end, yes, dem come dey kill youth corpers. Dem come still deny Abiola of the right to become president. And you come expect Nigerians to fold hands to talk say dem no go fight for their own right? What are we not saying? Make I ask you one That is why the name of Abiola will never. Make I ask you one simple question. That is why the name of Abiola will never be cleaned up in the history of Nigeria politics. Make I ask you one simple question. The name will always dey stand as a man. Who dem declare winner for 2011 election? Win a free and fair election. Who dem declare winner for 2011 election? What are you saying? Who was declared the winner of the 2011 election? Who was declared winner? Winner of the 2011 election. Who did Nigeria vote for? After the man win the election, violence. Why violence? Why go dey talk say, why go dey By their fruit we shall know them. John dey call us. John dey call us from Ikotun. Oga John, good morning, sir. Good morning. Good morning. Oga John, abeg, reduce the volume of your television. Okay, okay. Yes, and every other person wey dey call, make una try dey reduce the volume of una television so that we go fit hear you. Oga John, fire, fire, we dey hear you. Can you hear me now? Yes, we dey hear you. Na my friend there, Odenjinjin. Yes, Odenjin, I dey greet. Hello? Yes, we dey hear you. I dey greet, okay, Odenjinjin. Na me and you dey live for Mapulu for 28 Omilade Street. Okay, okay. I greet you too. With Ade. Okay. 28 Omilade Street. Yes, thank you very much. Abeg, wetin you get to talk for the matter wey dey on ground? Odenjinjin. Thank you. You give your neighbors, you tell your neighbors make dem dey call you to come dey support you on top of the show. Chukwudi. Una Nigerians, una see. Nigerians, our hands are clean. Chukwudi, I no like this. Your neighbors dey call you. See, dem dey even dey call your address. Dey call your address. See, see, we don't know, we know how this thing work. For my neighbor to call me. Free and fair. Neighbor to call me. Ode Jim Jim. That no say Come dey call you your traditional name. I be correct guy. Dey call your traditional name. See, I'm the man of the people. Ode Jim Jim. I dey represent them. Nigerians, una dey hear? If I no get better record. Free and fair election. If I no get better record. Free and fair election. If I no get better record for where you dey coming from. If you no even coming. Which record? If you dey kick against me here. Which record you get? So what are we saying? Oga Presido talk say he go do free and fair election. All of us see am. We dey take calls for here. You dey carry your neighbors dem, make dem come dey call you. See me see wahala. Make I take this call from this one. This other one from Facebook. This one na from Juan Kenneth. Kenneth talk say, if I tell you say na true, na set up o. Okay. Kenneth talk say na set up. Say these people, we no fit trust them. Okay. Because they don show by their actions say they no dey mean wetin dem dey talk. Hold on to Kenneth. Obiora dey call us from Yola. Good morning, Obiora. Hello, good morning, Nkwodi. How una dey? We dey fine. Chukwudi, how you dey now? Fine, sir. Happy New Year, sir. The same to you. Nkwodi, abeg put your cap back. I know Chukwudi dey make See, Oga Obiora, I no go put this cap back. Chukwudi don too insult me for here. Ah, my head too big, my head too big. Why? I no say your head big. Also some. I no say your head big. What is right in speaking for Nigerians? Hello, you see wetin I dey talk, ba? Uh-huh. This one wey Lai Mohammed dey talk, we no say him name in am. Wetin mean be say if they win, na im be free and fair. Thank you very much. But if they lose, Thank you. im be say e no dey free and fair. Thank you. But no be am be the true talk now. Thank you. The true talk be say you go get one mind. Election is that either you fail or you win. Thank you. So if you win, you take it. If you fail, you take it. You take it. You prepare. You begin to prepare for the next one. They say no free and fair. Rigging. Militarization. Any day when they lose, no, nothing like Thank you. They win Edo, no, na free and fair. Thank you very much, Oga Obiora. Oga Obiora, you don talk the truth. This is, it is, see, I go speak English. It is nothing but lip service. Which truth? Lip service. What do you mean by which truth? Lip service. See, people dey demand for their right. They tell you say truth. What do you mean truth? When they win for Edo, na free and fair. Yes. When they win for Osun, na free and fair. Because the people When they lose for Anambra, no be free and fair. When they lose for Anambra, no be free and fair. Evangelist Daniel, they call us from Evangelist Daniel, good morning, sir. Good morning. Good morning, Nkubi. Evangelist Daniel, how Minna this morning? Oga Chukwudi, Minna is fine. Thank you. Na fresh air wey Oga Presido don allow. Make all of us dey enjoy. Hold on. Nkubi. Yes, we dey hear you, jare. Yeah, I don dey suspect you. Thank you. Wetin I do now? Uh-uh. I dey suspect you because we said every we win at Osun, we win at Edo. It's free and fair. Yes, they were free and fair elections. Anyone wey dem lose no dey free. Anyone wey dem win dey free. Anywhere you people win, na im be free and fair. Thank you. Evangelist Daniel, lay hands on this guy. Lay hands on him. Lay hands on you. He go lay hands on you. Let am talk. Now I want to ask you because I'm suspecting you. What did I do? I'm suspecting you too. You are among the people wey dey cause gbege for this country. Thank you. Hey! No dey shout, hey! Oga Evangelist, well, abeg, no, see. Because if you listen to Chukwudi, Chukwudi is talking clear, is clearly saying the right thing. Thank you. Okay. But you people are causing gbege anywhere. Anywhere. No, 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 no. We no dey cause gbege. Evangelist Daniel, we dey speak for una. Yeah, you people are talking. Na we dey represent. You no fit force am to speak for am. We dey speak for una. You no dey speak for am o. We want this election. Look, we want this election to be free and fair. Yes, we want it. You see, our former president says he come, Yar'Adua come out for the time. Say, he knows there's some mistakes for election. He say he have to put to repair it. Thank you. So now, Oga Goodluck Kuma dey try to make his own. You people just dey want to put one kind monkey hand inside our soup. Nothing like that. Evangelist Daniel, thank you very much. Thank you very much. Continue to dey pray for us for this country. Say people wey dey come out to dey talk something, make dem dey practice wetin dem dey preach. Dem dey practice am. Make una dey practice wetin una dey preach. Una no dey practice wetin una dey preach. For their government. Eye service, lip service, Come to Lagos State, e dey reflect. Come to Edo State, e dey reflect. Come to Osun State, e dey reflect. Because una win the election. Come to Ekiti, the past, it's moment, Anyone wey una win, anyone wey una win dey free and fair. Go everywhere, e dey reflect. Anyone wey una lose no dey free. E dey reflect. Somebody Come to Oyo State, e dey reflect. Person use 50 million buy bed. Person take 50 million buy bed. E dey reflect. This message. Dauda. Dauda talk say, look, una program as e dey hot, dey really provide Nigerians, especially those of them wey no too know politics, to understand politics and also show interest inside am. Well, this na correct talk from Dauda. Dauda, thank you for that comment, for your message. Yes, we dey try reach out to the grassroots people. Oga, read the one wey follow the one wey Dauda talk. Okay, make I read one follow. Wey follow the one wey Dauda talk. This one na Godspower. Godspower talk say, look, I hope as they agree to make sure say the election dey free and fair, Thank you. Their talk go reflect. Read am again. Their talk go reflect. Read am again. Because why you go smell? Read am again. Read am again. I never finish am in the first place. You come dey analyse the one wey Because their responsibility to talk. Their supporters as well. Say make that wetin dey try talk say, see, na their own responsibility to also talk to their supporters. Una, no dey say na dem. Na una, you follow dem. Una, you follow dem. You dey there. Na you be their spokesperson. Na you dey talk for them. You too mind yourself. No dey point me hand. I go point you two hands. I go point you two hands. Chukwudi, no dey point me hand. I go point you two hands. It's not because I don comot this cap. I for just freshly comot this cap for your head. Mind yourself. I go commando. If you try anyhow, I get military training. I get military background. What you want do? Nigerians, una dey see. Hey. Una dialogue, na discussion we dey discuss here. You don turn am to fight. Na you turn am to fight. Na so una dey always dey do. Na you turn am to fight. Una say una go form una own government. If una lose election, una no go gree. If una do this, una, why e be say everything wey una talk, una no dey gree, una no dey gree, una no dey gree? Even tell Nigerians if you wan talk to Nigerians, no dey do this. No make me vex o. Una, if no make me vex. If harmattan too much, una go blame government. See, see, see. Everything wey happen, una dey blame government. We get Oga Chuks dey call us. Oga Chuks, good morning, sir. Good morning. Good morning. Happy New Year. We wish you the same, to you, Oga Chuks. The thing wey our president talk, e good. Na the thing wey we expect. But one thing wey I want be say make dem match their words with action. Yes. Thank you, APC o, APC. Yeah, wait. APC people. Hold on. Good, eh? E no go good if president sit down there talk am finish. Make you no follow am. Go outside, dey do a different thing. Yes, thank you. Different things, inciting words wey go dey make people anger, wey go dey make people to react. Oga Chuks. You understand me? Let am talk. Let am talk. Oga Chuks. Yesterday, I dey read where Fani Kayode dey call Buhari, wey dey enough to be im father, a rapist. The thing wey we want hear now, wetin dem go do for us? Why light no work, no good road, and no good infrastructure? Na the thing wey we want hear, wey dem wan do for us. Yes. No be to dey call names, to dey abuse people. That is not what we want now. Make dem present their manifesto to us. Tell us, say, give us, and first of all, apologize to us why dem no do those things before now. Yes. Then promise us, say, make we give them chance, dem go do am next time. No be to begin abuse people, call names. No be the thing wey we want now. We dey pray for peace in this country. Yes. And the power of tongue, tongue, Thank you very much. Thank you very much, Oga Chuks. The power of tongue. Yes. Oga Chuks, the power of tongue. Yes, as you dey quote Bible, Bible talk am. If you no break your tongue, your tongue go cause fire. Thank you. Eh? You let him talk. So na thing wey I wan contribute be that. Thank you very much, Oga Chuks. Thank you very much. Continue to dey watch as e dey hot. Your contribution. Make you dey call us. Oga Chuks don tell you. Oga Chuks don tell you wetin he don tell you. Na you need to hear this thing wey he tell you. Make Mr. Presido practice by example. We don see am for Edo State. We don see am for Ekiti State. We don see am for Anambra. We don see am for Osun. Danjuma dey call us from Kogi. Good morning, Danjuma. Oga Danjuma, good morning, sir. E be like say we don lose that call from Oga Danjuma, and we go talk am say anybody wey dey call us, this na una program. This na the program wey give you license to talk am as e dey be you. If you dey call, abeg, reduce the volume of your television so that when you talk, everybody go fit hear you as you chook mouth for inside this matter wey we dey discuss. So, but still based on my thing, make also bear one thing in mind. Say, look, the world at large, the world at large, dey watch Nigeria. Dey watch just like dem dey watch, just like dem dey watch for 2011 when Oga Goodluck win the election, and una come cause trouble. Because e get some of these, some countries outside there wey be say dem no want the unity of Nigeria. Dem wan make we break. And e go fall, e go fall in the hands of our leader. Support them. To say, una dey support them. That no go work. That's why Mr. President need to at least follow action by word. No be to just come and talk. Make the word, make wetin he talk, make e reflect. Thank you very much. Make we see free and fair election. Nigerians, so Nigerians no go break. Nigerians, na for our own unity, na for our own peace. I go talk am. E don set now. Say wetin? E don set. Say? Make we look people wey dey match action with words. Okay. Shebi na you come and talk say match action. Oga Presido talk say one man, one vote. We see am for 2011, abi we no see am? Slightly different. Slightly different. Slightly different. Oga Presido talk say free and fair elections go dey. It was not totally. We see am for Edo. You and me, no. We see am for Edo, abi we no see am? We see am for Edo, abi we no see am? Yes, we saw it in Edo. Thank you very much. Before I continue, make we take this call. Chuka. Chuka dey call us from Awka. Oga Chuka, good morning, sir. Yeah. Good morning, Oga Chuka. Yeah, good morning. Yes, abeg reduce the volume of your television, make we hear you well. Good morning. Good morning. Yes, reduce the volume of your television so that we go fit hear you well well. My volume dey down o. Okay, oya, Oga Chuka, fire on. You see, Aba? Yes, we dey hear you. You dey hear me, eh? Yes, we dey hear you, we dey hear you. Chukwudi. Go on, go on, go on, go on. You see what I want to tell you now, eh? When two people dey judge case, if you are to be a good judge, you know say person, even armed robber wey go court expect to win case. We dey hear. You dey hear me? Yes, Oga Chuka, we dey hear you. Continue, Oga Chuka. Even armed robber wey go court expect to win case. Yes. So, and if you don't judge well, you no win. You go tell you say the judge na no be better judge. Thank you. And the right thinking human being don't expect armed robber to win case in the court. Thank you very much. You dey hear am? So the kind case, the other is what I'm seeing here now. Because the summary of the whole thing is that anyhow the thing go, if you no go in favor of APC, it is wrong done. Thank you. But if you go in their favor, it is fair and free. Thank you. So make we tell ourselves the truth. Thank you very much. Oga Chuka. Thank you. Oga Chuka, I go speak Igbo. Wait, you never even finish. Oga Chuka, I go speak Igbo. Imare kukuo. Imare kukuo. Oga Chuka sabi book. In fact, you are disappointing me. How you go come here talk say Edo State election dey free and fair? Hold on. Because una win am. Wait, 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 wait. Speak that Igbo again. Osun dey free and fair. Una win am. Speak that Igbo again. No force me to speak anything. Imara akwụkwọ. No force me to speak anything. And the Igbo man. No force me to speak anything. Imara akwụkwọ, no be imara akwụkwọ. No force me to speak anything. Oga Mustapha dey call us from Abuja. Good morning, Oga Mustapha. How are you, Nkubi? We dey fine, jare. See, wetin Oga Presido talk, he talk better thing now. Yes, yes. But to follow it up, na him be the problem. You see, as Nigeria dey go, you can't force yourself or any political this thing to force himself to people. Thank you. You can imagine for the past 3 months, I've been hearing that some are not even collect salary. Do you understand? Yes. No good road. No electricity. So we need a good governance. We need change. Yes, we need change. Yeah, we are tired. Thank you, change. Suffering every day. Do you understand? Yes. And so if you can follow that in talk, then it's good. If there is no mago mago, one man, one vote. Thank you very much. Now, when there's no one man, one vote, that is why opposition will come and kick against it. Yes. And must they use violence? They no dey use any violence. They dey use violence. They don't use any violence. They dey use violence. Hold on, let him finish. With 2015, God will answer everybody's prayer. Amen to that. Thank you very much. And the good that we see in the Goodluck, we continue in this country. And that change we all be craving for, we will see am. As the thing dey take dey go, God don dey answer prayer already. Yes. Do you understand? So there will be no violence. Yes. God will answer our prayer. Yes. Anybody that didn't do good cannot force himself to us. Oh. And we'll vote that person out. Oh. Thank you very much. Simple. Thank you very much. Oga Mustapha, you don make point. I like as Oga Mustapha dey emphasize on, we will vote the person out. The only reason why we will be able to vote the person out is because of one man, one vote. Anybody wey no do good, no go impose himself on us. One man, one vote. We get Solomon from Minna. One man, one vote. Oga Solomon, good morning. From Minna. Yes, good morning, Oga Solomon from Minna. Hello? Yes, we dey hear you. Okay. See, that word for me, Nkubi and Chukwudi. That word wey Solomon La talk, wey Mohammed La talk, na just eye service. Thank you very much. Na big eye service. You don see am? Wait now. If APC no win, wahala na, the election no free. If PDP win, election no, which one dey dey? Yeah, tell them truth. Tell them. Na una e dey talk. Now, hold on, wait, hold on. Thank you very much, Oga Solomon. Hi, hi, hi. I like as your name be Solomon, because na wisdom you talk. See now, even you, for this show, you don talk am repeatedly. Say anyone wey una win, na free and fair. Anyone wey una no win, no be free and fair. You don talk am for this show say Edo State na free and fair. Osun State na free and fair because una win am. The one wey una no win, no dey free and fair. I must take this one from Amadi Francis Ugobest. Amadi Francis Ugobest talk say, "Chai, no mind them o, dem be eye service people." Nigerians, una dey hear? Una, okay, okay, may I also address one point? Look, Mr. President come and talk say, look o, he no go accept any nonsense for this election. Say, because Nigeria no be anybody personal property. If anybody do anyhow, Nigeria no be anybody personal estate. And for that reason, say he go punish anybody wey do anyhow. So wetin Oga President dey try tell Nigerians say, look, if Say wetin happen for 2011, when innocent Nigerians die, dem no go die again. If people come out come protest, say, look o, this election was not fair and fair. You come dey talk say dem no dey fight for their right, and for that reason say dem don violate law. Say dem don violate law. This government under, So are you trying to put fear into Nigerians from not speaking up the truth? This government under Oga Presido. This government under our Oga Presido. Na the government wey dey most, I go speak English, most receptive to opposition. All of una go gather dey curse the president. Say the president no sabi this, he no sabi that, he no do this. Every day when dem dey curse this our president, he go just fold him hand like this, dey look like this, like lamb. This man na lamb, na gentleman. Dem go dey curse am, dey curse am. He go just put him hand like this, say, "Let them continue abusing me." We get caller, caller dey call us from Osogbo. Will you hold on? Caller, good morning, caller. Good morning, my brothers. Yes. Na well done o. Thank you. The thing wey una dey talk, e dey okay. Continue. Yes, we dey hear you, Oga Kola. All right. You see, the problem be say, how person go just come out talk say na dem must win? You understand me? Thank you. A lot of us dey for this country wey be say we no go vote for some people. So you no fit tell me say if we no win, you go cause wahala. Thank you. Na dem now, na dem. E no dey be like that. A lot of us dey wey be say we no dey vote dem. So why they go dey talk that kind of matter? Na dem now, na dem. Hold on, una, una nko? Like somebody don talk before. If APC win, no rigging. If dem no win, dem go talk say dem rig. Thank you. Abeg, which kind talk be that one? Thank you. Tell dem o, a lot of us dey wey be say we no go vote dem. We dey, Oga Kola, I take, Oga Kola, I take go beg you, abeg. Thank you very much for that call. The way wey you take sound, you sound like person wey be say you sabi book well well. So, and I go encourage you, excuse me, excuse me, excuse me, let me finish. I go encourage you to tell people wey dey around you say make dem dey do their research first. Make dem no allow people use talk confuse dem. And go out for 2011, go vote for the right person. Go and vote for the right candidate. Nigerians now and people wey dey call, dey support the opposition say we want change. Opposition. Say dem no know wetin dem dey talk about. How many people support opposition? Say dem no know wetin dem dey talk about. 11 people na im don call us this morning. So? And na only one person na im support. It is a fallacious lie. The rest come out. It is a big lie, a heavyweight lie. The rest come out. Dem talk am. A heavyweight lie. That your lie. Nigerians, our answer clean. Nigerians, what are you saying? Our answer clean. See, our answer clean. See, one musician sing one song, and for the chorus, the song say, "Look, there is fire on the mountain." Eh? There is fire on the mountain. Una dey always dey carry fire up and down. If no address matter, we suppose address am. Say, hey, the place where we go see ourselves, no be where we go dream of o. Make we collect this call. We get Oga Mohammed from Yola. Oga Mohammed from Yola, good morning. Hello, good morning. Good morning, Oga Mohammed from Yola. Good morning. Yes, Oga Mohammed. Wetin I wan chook my own suggestion be say, me I dey support Nkubi because of what is happening presently, mostly in Northeast. You see this issue of insurgency. Yes. In fact, this present government supposed to have done something to arrest this problem. Thank you. Now we are talking about free and fair election. Thank you. Okay, we are ready. We are ready. We Nigerians are ready to give our support, our mandate to the best government. But let the best thing should be done. Yes. We are tired, Nigeria. People are dying on daily basis. What is this government doing about it? Oh. We don't have social infrastructure. We don't have a lot of problems on ground. We need change. That's what we want. Change. Thank you so much, Nkubi. Thank you very much, Oga Mohammed. Change. That word, change. Oga Mohammed. Na strong point. Oga Mohammed. We need change. Change. Oga Mohammed. Chukwudi, say change. Thank you. Say change. Make I address wetin Oga Mohammed don talk. Wetin you wan address? Oga Mohammed, see. Wetin you wan address? E get so many things wey dey happen wey you no know. That same place wey dey affected by this same insurgency issue. Na Yola im dey call us from. Abi no be Yola im call us from now? So, na dem dey call us from Yola. Get a feel of wetin dey happen. Im dey call us from Yola. Dey call us from Yola. Dey go enter our station from Yola. Network dey Yola. The atmosphere dey calm. No twist the matter. Excuse me. No change the matter. Address am based on Oga Mohammed, Oga Mohammed, we are on top of the situation. Hey! Yes. See, as a country, Nigeria, we no go allow anybody make us fear for this our country. This country na our country. Nigeria, we definitely know peace by the grace of God. All the people wey dey cause problem for this country, all the people wey dey cause problem for this country, your government never dey tired of to dey use this phrase, "We are on top of the situation." For how many years we go dey use am? Yet, we dey see them below the situation, not on top. Sabotage. Sabotage. Dem never for once dey for on top of the situation. Sabotage. Na below the situation. Some people no want peace for this country. Na why dem dey promote distraction. Because na dem insist say na all this thing na distraction. And even with the distraction, our oga presido dey work. We dey see am. Nigeria is the largest exporter of wetin? Cassava. Make I read this message. Nigeria is the largest exporter of cassava. For the Global Corruption Index, we don rise up. Mention other achievements. We are fighting against so many things. Mention power. We are fighting against so many things. We are coming up. Coming up. We are coming up. Coming up. Power wey don spoil since 1960. Una wan make this man do abracadabra. Make I read this message from Nnena. Nnena talk say, look, if the election go go free and fair, beautiful. But if dem rig am, I trust Nigerians. This time, people no go gree at all. You see am? People no go gree at all. Nigerians, una dey see? We get caller. Una dey see? We get Celestine. Promoting violence. Celestine dey call us from Minna. Good morning, Celestine. Hello? Oga Celestine, abeg reduce the volume of your television, make we fit hear you. Oga Celestine, good morning. Happy New Year. Hello, Nkobi. Good morning. Please, I wan ask una one question. Okay. Continue. Thank you. Good morning. I wan ask una one question. Okay. Hey, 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 hey. I know say that question wey you wan ask, no assume. Na very strong question. Yes, and that question wey you wan ask na say, why e be say after the elections wey be say APC no win, dem dey talk say no. Why you enter Celestine mind to know wetin you wan talk? Na wetin you wan ask. Abeg, hold on, we we'll get another caller. We get Stanley dey call us. Stanley dey call us from Lagos. Good morning, Stanley. Yeah, good morning, Nkubi. Yes. Yeah, good morning, Chukwudi. Thank you very much. Good morning, Oga Stanley. Happy New Year. The same to you. Yeah, on top this matter, wetin me I dey see for this matter be say, for this country, we no get political crisis. We get religious crisis. Okay. I dey watch this program since. I dey see say once a Christian call, e go back Jonathan. When that is once a Muslim call, e go back, that is Buhari. I come dey ask myself, na the party we wan vote for, or na the religious leaders we wan vote for, or na political leaders na we wan vote for? The fact be say we no know wetin be our problem for this country. Na which day? Na last year na America just come out talk say by, or I think about 2013, they come out say by 2015, Nigeria go break up. Thank you. Check all the social media, everything wey you dey see. Once anybody comment about Jonathan, 90% of Christians go come outside. They go back that is Jonathan. If they comment about Buhari, 90% of the Muslims go come out back, that's Buhari. When we want start to dey face politics, differentiate am from all this religion wey we say that we put forward for our front. Make we just try. Who dey good, na make we bring come. Who we feel say e no dey good, make we, that everybody get choice. For me, I know who me I wan vote for. Yes. I don do my research. As Chukwudi dey always dey talk, do research. Do research. Yes, yes. As he dey always dey talk. Thank you very much. And I dey do the research well. So everybody try face this politics, religion. Buhari dey good, Jonathan dey good. Then everybody go set themselves well. And make we dey come fight, fight. I don watch this program since. E don be like say na religious matter we dey talk about. Or name. If your name be Christian name, your name be Muslim name, you go face this one, face this one. Any which way, we just dey pray make God make us dey together this 2015. Yes, make we see free and fair election. Yes. Okay, thank you very much, Oga Stanley. Thank you very much, Oga Stanley. You really cement this matter well. You cement am. And wetin you dey try tell us now, look o, no be about religion. Na about individual's interest, individual's profile. Wetin the person wey dey come and fit offer Nigerians. Well, I also believe say no be all Nigerians go also see am that way, because e get people wey go also feel say, look, dem dey look am based on religion, they look am based on credibility of the candidates. So yes, thank you very much, Oga Stanley. Oga Stanley, quickly, quick one before we close the show. Religion no be the matter wey we dey discuss for here, no be the koko at all. Because if you see am, you go see say the vice presidential candidate of the All Progressive Congress na pastor, no be even just Christian, na pastor. So e no matter at all. Wetin we dey talk na say the person wey be say go carry on for this country, carry us go the right place where we say our country suppose dey, na we go vote for. Until we come back again tomorrow with another topic wey dey comot smoke to chook mouth on top. My name na Ezugo Chukwudi, and I dey tell una bye bye on top of As E Dey Hot. And my name na Nkubi. As Wear your cap. Wear your cap. Nkubi, Nkubi. Wear your cap. Until tomorrow. Na bye bye. Wear your cap. I no dey wear any cap. Wear your cap. I no dey wear any cap. You must wear this cap. Why I go wear am? You go wear this cap.